Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fuu wonɓe lan siifude. Kala ko wontiri e nder aduna on, haray mi hiwrike on, mi yalta commentaire tawo, mais voilà, no gasa mi yi'ay jon commentaire ɗo, Bari Bawbol Islam, no gasa ma o goɗɗo ɗo. Mi hiwrike ɗo ɓe Gambi ɓen, mi hiwrike ɗo ɓe Senegal ɓen, mi hiwrike ɗo ɓe États-Unis ɓen kadi fow ga e ɓe sengo wontirɓe hedde France on. Donc, mi hiwrike kadi ɓe Lagine ɓen kadi kala ko wontiri e nder aduna on. Saakitanen yewtere nden moƴƴa moƴƴa. Mi yalta commentaire hay e gooto ɗo, kono lan tanqini tun, haray no woodi ƴawɓe ka live ɗo. Oh, Paykum Fulawa. Mi annduno ko mi atto yiide ɗo Bobo Labaɗo. Bonsoir, ça va? Ah, merci beaucoup pour les commentaires. Kan woni premier commentaire ici, merci beaucoup. Paykum Fulawa, ça va? Haray non mi précise ɗo taw aɗa mi fuɗɗaade live on, taw mi yewta ɗo piiji seeɗaaji ko maapini lan. Merci beaucoup pour les cœurs, Paykum Fulawa. Haray miɗo yiɗu ma, miɗo weltani ma, ko en gooto ka jippiro, ko en wakkilo kadi, en foolay, e kadi ko en fooluɓe déjà on ɗo. Et Diallo Fruit aussi, voilà. Salut, ça va, tu vas bien? J'espère que vous allez bien, monsieur Diallo Fruit. Mi précise ɗo taw mi yewta ɗo, on yaafoto lan seeɗa, hara on seytinaali. Ça va, oui, ça va, alhamdulillah, Diallo Fruit. Onon kadi ko ɗo e jam, ɓe ngurne ɓe fof maɓɓe ɓe jam. No woodi ɗo woɓɓe heɓaaɓe ɓe ne'aaka, arooɓe ɗo yenna lan ko les commentaire ji. Si mi yi'ii commentaire ji goɗɗo koye dénigré, mi blokata on. Kono kala commentaire mo mi yi'i tawi ko injure woni e makko, yennugol, mi blokay on tigi. Mi blokay mo parce que haray miɗo mari droit o yenni lan. Mi blokay on tigi. Donc kala mo mi welata, yo on tigi yaw, wata on tigi yennan. Kala yennuɗo lan, mi yarlanaaki mo, mi blokay mo kadi. Parce que mi yennata gooto. Wonɓe lan ɓe suivre fof, mi yennata hay gooto. Kala mo mi mettiti, wata ndaaran. Kono kala yennuɗo lan, bloqué lan, kala yennuɗo lan, mi blokay on tigi ka nder commentaire. Hara ko yennooje, ko tawata goɗɗo wata sifaade fii majje. Haray non, on yaafoto, si tawi mi ɗumani. Adama Labe, Balaya Diallo, s'il vous plaît, ça va? Salut, ça va? Siradio Diallo, salut, Ousmane, hello, how are you, brother? Ceerno Maju Diallo, merci beaucoup, ça va? Ibrahima Ba Ibrahim, assalamu alaikum, FDG love. Ok, merci beaucoup pour les cœurs et pour le drapeau de la Guinée. Mamadou Diaw, merci beaucoup, ça va? Bonsoir, comment vous allez? Merci beaucoup, Ibrahima Ba, pour savoir c'est comment ça va. C'est pour savoir comment ça va. Non, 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 bon courage. Et merci beaucoup en Tunisie, mais je t'aime aussi. Merci beaucoup. Aziz Diallo, super mon grand, merci. Daouda Djankoy Diallo, bonsoir. Thierno Sadou, Alpha Ba, Ousmane Ba Diallo. Salut Alpha Ba, vous allez bien? Monsieur Alpha Ba. Monsieur Ousmane Diallo, bonsoir, vous allez bien? Parawi Haldin Ba. Salut depuis Cologne. Ok, merci beaucoup, ça va? De vous les Cologne. Je suis très fier de toi, mon frère. Merci beaucoup, Thierno Sadou Bari. Souleymane Bari, Ibrahima Khalil Diallo, du courage à toi, je te souhaite longue vie et bonne santé. Amin, Inch'Allah. En tout cas, moi, j'aime pas laisser énerver, c'est un afro-trafiquant, c'est là. Et voilà, la Guinée, c'est le Peul qui est en train de l'empêcher, non, l'arrivée au pouvoir, voilà, et non, c'est notre, voilà, commentaire man ko haa ɗo hatti, mais voilà, mi affiche mo, ok, pour faire empêcher au pouvoir, mais kala, on va, kala facilite, on va gagner, Inch'Allah, le pouvoir, on va battre jusqu'à la victoire finale. On va gagner, monsieur Ibrahima Ba, windi o commentaire ɗo mo juuti, malgré mo juuti kono, mi faalno mo janngugol ɗo fof makko, kono mi faami ko yewti kon e yewtere makko nden. Alpha Oumar Diallo, bonsoir, vous allez bien? Je peux avoir ton numéro WhatsApp? Diallo Fruit. Ah, Diallo Fruit, si vous pouvez avoir mon WhatsApp. Vous voulez quoi, mon WhatsApp? Est-ce que vous savez si j'ai un numéro WhatsApp? Madiou, comment vous allez? Balde Koy. Salut depuis Côte d'Ivoire. Les Côte d'Ivoire, les Ivoiriens, les Garba. Vous allez bien? Bonjour mon frère depuis États-Unis. Merci beaucoup. Ousmane Husseinato. Bonsoir mon frère. Bonjour mon boss. Eh, c'est vous qui est boss. Thierno Mamadou Diallo. Du courage, frère. Merci beaucoup, Ceerno Saadu Bari. Haray non o yaafoto lan moƴƴa. Mi écouta en ɗo Mamadi Doumbouya. Écoutoɗen non moƴƴa. Parce que hiɓe juude hoore mbelndi laɓi. Si mini no ɓe juude hoore mbelndi laɓi, ko yon faamu moƴƴa ko mon ko wulan. Mi torike on non, partage live on. Si mi ari ɗo, mi jooɗike yeeso mon ɗo, miɗa anndi ko honno addi lan. Miɗa anndi kadi ko honno mi welata on e ko honno mi duwa on yewtude. Yimɓe buy réplique lan ɗo, attaque lan, yewti yewtereji ɗi fow. Mi muññi, mi jaabotaako ɓe. Mi haalataa fii maɓɓe few. Ko ɓe faalaa, ko mi wowlu innde maɓɓe, mi okka ɓe valeur. Kono mi waɗataa ɗum few. Hooloɗee lan, hoɗoɗo lan. Mo yalti yenni lan neene e baaba, mi jaabotaako mo. Naa no mi ne'ira few. Ko woni tun si ka commentaire ka ley vidéo ji an, mi blokay on tigi. Donc, on tigi waɗu beaucoup attention hedde ko commentaire ji waɗugol di n'importe quel commentaire dans mes vidéos, dans les commentaires, je vais bloquer la personne. Ça, c'est pire, simplement. Donc, aray mi yeru kadi ɓe Guinée Bissau ɓen kadi. Merci beaucoup. Vive la démocratie. Ɓendine non hakkil moƴƴa ko mi faala on ko yewtude ɗo. E yii ɗo rumeur ji buy no waɗeede ɗo, Amara Camara, yaari ga, ardi ga, Mamadi Doumbouya, wattirini, wattirini, jentoɗo e la non mi okka en ɗo hannde sujet mawlanaaɗo. Mi anndi buy no ɗo no ndaara lan. Buy no ɗo kadi faamay ko mi yewta kon. Buy no ɗo no anndi. Donc, heɗoɗee lan moƴƴa. Faamon ko mi faala on ko yewtude. Ko neeɓi neeɓi, yo ko neeɓi neeɓi. Laamu Mamadi ngun, ko depuis 31 décembre, ko ɗum duwaɗen maintende taw waɗen ko hakkille men. Depuis 31 décembre 2024, Mamadi Doumbouya, laamu makko ngun expire. Et désormais caduc depuis 31 décembre. À partir de 31 décembre, addi haa hannde ko fewndo ɗon. Est-ce que transition non e o refondation ko ɓen ɗo refondation, est-ce que hakkunde moɗon e Allah janno ko pays meɗen? Si na séisme no waɗi leydi no dimbi, si wonaa yimɓe ndiyan no yooli ɗum, si wonaa yimɓe no fella, si wonaa yimɓe no warindiri, si wonaa yimɓe boutique woɓɓe no yehi sumi, ko sifa ɗin piiji pankareeji tun woni ka leydi meɗen ni. Mi torike non Allah, yo Allah hawru ndi e sabaka jonde meɗen ɗo, okka en polgal, okka en laamu, okka en ɓuttu ɓernde, okka en changeana en ko ɓuri moƴƴude ka leydi meɗen ɗo. Fii honno mi sakkinori ni. Meɗen mari ɗo ko muusata lan, ko mi faala e fow faamu. Haranaa min tun gooto. Sago an non, si mi inni haranaa min tun gooto, ko on faamu an e oɗa e oɗa. Si tawi ɗon mari woɓɓe waali, ɓe findine ɓe, yo ɓe yimmo ɓe jento moƴƴa. Parce que si ɓe jentaaki ɗum ɗo, malgré ɓe aroye ɓe jentitoyo ɓaawo, kono si ɓe tawaama ka live ɗo, haray ɓurta lan welde, parce que si ɓe jentike ɗo, ɓe faamay moƴƴa ko mi yewtata ɓe kon. E kadi, mi yi'i ɗo yewtere nde mi addana fii muɗum. Ko tawata si mi juinii nde, onon tigi on weltoto. Kono ɗon anndi, yewtereeji gon to mi henndoto ɗi fii yo mi faamu, mi ara mi yottina, hara mi yewtay manière fii no faamiro. Parce que ɗon anndi, wonɓe ɓe Lagine, na yewtereeji ɗi fof ɓe yewtata ka nder pays ton. Si ɓe yewti yewtereeji, min Fodé Image ko min tun, ko min woni Fodé Image. Mais wonɓe ɓen yeeso Fodé Image, wonɓe lan ɓen ɗowde, hino ɗuuɗi. Ko goonga non mi woni ɗaɓɓutude. Mi ɗaɓɓitanay ko oɗa, mi ndaaranay ko oɗa, mi ndaaranay ko oɗa. Kala ko mi yi'i ko e nani lan, mi jokka ɗum non. Fii honno mi waɗirta non, parce que tagaaɗo, ta ɓaaror oɗa, ta ɓaaror pullo, ta ɓaaror maninkaajo, ta ɓaaror soocoojo. Si tawii ko goonga faaleɗaa yo ñiiɓu e leydi Lagine ndin, kala immiiɗo darii dartii, kala immiiɗo darii dartii, ko on immeten ɓaawo meɗen. Hannde ko hombo annduɗen ɗo immiiɓe darii dartii ɓen? Ko Alaji Sellu e Aliou Ba e Monsieur Sadio ɓeɗa. Hara ko opposant ɓe anndaaɓe ɓurɓe ɓen anndeede. Donc, ko minata e faya milimo ɗum, ko ɓen. Donc, ko minata jamaa Lagine on fewndo ɗo, hiɗen traversude, hiɗen e tournant mo anndanɗaa hoore muɗum. Si en wattana lila, en fof en piyondira ɗo, en fof meɗen yanen maayi. Ko honno waawata en yawtinde ɗo e dow jam? Ko en accu gooto gooto feƴƴa, maa ɗiɗo ɗiɗo feƴƴa. En fof en arata ñuk ko dambu kun hoggo, innen en feƴƴe ɗon. Faame non pularal ngal moƴƴa. En yi'ii ɗo balɗe ɗiɗi feƴƴuɗe, ko tawata kanko Mamadi Doumbouya, o immini ɗo délégation yehi direct ka minière, ka suudu Amara Camara, o yaltinoyi ton mbuuɗi. Woɓɓe inni 6 millions de dollars, woɓɓe inni 4 millions, ko anndaaɗe ɗin ɗo ko 8 millions de dollars. Ɗin 8 millions de dollars ji ɗon fewnude ɓe henndoyi ɗe. Est-ce que on nani ɓe sanctionni Amara Camara? Ɓe sanctionnaali mo. Ko honɗum waɗi ɓe sanctionna mo? Haray non miɗa jaabi, miɗa lanndi on ngal lanndal ka commentaire ji waɗano lan ɗum non. Hara na yo ndaaro tun, sikkon ko live tun argol pour faire plaire. Non. Ko ma mi lanndon question, onon kadi lanndoɗon lan. Lanndoɗee lan, mi lanndon. Donc, ɗee balɗe ɗo mi yii ɗo e faayi, parce que ado ɗum non, mi yewta e fii Zérékoré seeɗa, ko tawata toɓɓere nden nde yewtano fii muɗum suite goo no toon inneteeɗo africaguinee.com. Mi yiino ɓe posti ɗum non. Immorde ko kamɓe Mohamed Yacine yaaduɓe e maɓɓe, e fala. Mi alaa haalde fii maɓɓe ɓe lintude ɓe ɗo. Kono, Ɓe waɗi ɗo yewtere, si en ɓendini hakkille en taway ko penaale maɓɓe ɗe no ɗuuɗi. He, Mamadi Doumbouya, CNRD makko on, e ardiiɓe ɓen, e meeriiɓe ɓen. Penaale ko Allah waɗi kon e maɓɓe. Janfaaji ko ɓe faalaa ko waɗde hoore jamaa on. Ɓe sikkude jamaa on fow faamaa. Ɓe sikkude jamaa on alaa hakke. Jamaa on no mari hakke. Jamaa on no mari needi. Jamaa on no anndi ko no faalaa. Wo rebelle naatiri hedde ko forêt. Penaale maɓɓe ɗen, ko ɓe faalaa en hirno ɗum ɗon fii no ɓe distribuer bien-être de population. Lagine caabi aranun ɗum. Mi yewta on ɗo huunde wootere, ko mawɓe yeeyti lan non. Ɓe inni lan, aranun, si yeetaama, ɓe innay yalti Mamadi ka. Min hii. Hiɗa anndi ko woni on yalti Mamadi ɗon? Min ni mi anndaa. O, kamɓe kadi ɓe anndaa. Ko kono kon ko innaa ɗon yalti Mamadi, na ɗum no innetee yalti zéro, yalti fus. Min hii. Wo haray no woodi no on lanɗo areteeɗo, on lanɗo areteeɗo, hara o sammirte, o sannirte, c'est-à-dire o jaɓɓorte mawba, o yaltira sarire. Ko ɗum Mamadi ko waɗi kon ɗo. Mamadi jaka ko zerojo. Mamadi jaka ko fenooru. Mamadi jaka ko neɗɗo mo nunɗaa. Mamadi jaka ko fenooru. Mamadi ko neɗɗo, mi haɗa tuynugol ko fenooru. Ko mo nunɗaa. Ko mo wowlataa goonga. Ko mo gollitirtaa hakkil. En fof meɗen e anndi. 31 décembre ɓe ari ɗo ɓe faaminani, 5 septembre ɓe ari ɗo ɓe faaminani ko justice ɓe woni waɗde. Iɗen anndi injustice wonɗo waɗde ka leydi meɗen o. En fof meɗen en jooɗi. En waawi combattre hetten liberté meɗen o, say nde miɗen darren. Gooto to waawata waɗde ɗum. Min tun mi waawata. Onon tun o waawata. Ko en jonnindir juuɗe meɗen ɗon. À partir de 6 septembre. Parce que ko 21 septembre référendum votaten. À partir de 6 septembre, boycotten fof. Boycotten fof. Immoɗen non hannde kadi, waɗen ko duwaa kon. Ken geru haa o légitime, si Mamadi légitimaama ɗo haray boni. Donc, minata jamaa Lagine on, wattane hila moƴƴa moƴƴa. Ɗee balɗe ɗo, en yi'ay ɗo rumeurji no yalta. Ɗiɗo non, ɓenndine non hakkil moƴƴa ko mi faalaa on ko yewtude. Rumeurji yalta e ɗee balɗe ɗo, innugol Palais yo naataaka. Innugol Alhaji Sellu e Sidiya Touré, Alpha Condé no waɗi complot, ari attaque Palais on fii éliminugol Mamadi Doumbouya. Wattane non yila nde toɓɓere ko mi faalaa on kon ɗo yewtude. Parce que so wattanaali yila, on faamataa ko mi faalaa on ko yewtude. To ndaaru yeeso an tun. To ndaaru ko mi faalaa on kon tun, ko yo ndaaru, annde way destination ɓee ɗo on. Sayndi nde ɓe faalaa waɗde problème o kamɓe Mamadi, no woodi ko ɓe ardirta. No woodi ko ɓe fewtinta hakkil jamaa on. Mi yettike on, ay min, mi okkay Mamadi Doumbouya, mi okkay CNRD on fop ko ɓe hirnoo. Mi okkay ɓe ko ɓe hirnoo. Billahi, mi okkay ɓe ko ɓe hirnoo. Mi okkay CNRD ko ɓe hirnoo. Anndi ɗee balɗe ɗo fof mi woowi, mi watti wolde min na CNRD, yani CNRD, yani jamaa on sikke sama kala. Mi hollay CNRD ko honto ɓe suti. Mi hollay CNRD ko honto ɓe naɓata. Na ɓe wi'i ɓe anndaa kono laamu rewrata. Kono laamu transition naɓirte. Na ɓe inni ko menen fewjanta ɓe. Na ɓe inni ko menen yewtata ɓe. Na ɓe inni ko menen waajotooɓe ɓe faamata, ɓe gollitira ko ɓe faalaa kon, ɓe acca ko ɓe faalaaka kon. Hentoɗo e men ɗo, on yi'ay dans les jours à venir, ko mi yaltanta ɓe ɗon. Mi yaltinoray ɓe gooto gooto, parce que ɓe sikkude déjà ko ɓe faalaa kon lanni, ɓe waɗay tout possible fii no Mamadi luttira ko laamu. Ɓay ɓe yeetaama dambuɗe ɗen fof hannde kadi udditaama fii yo luttu ko laamu. Hannde kadi ko tawtuɗo wo wonɗo nder ton yaltintaake. Mi hiwrike ɗo Amanatu Diallo, merci beaucoup. Mi yi'ay ɗon windi toujours partage pas de mes commentaires, merci beaucoup. Miɗo weltani moƴƴa Amanatu Diallo, merci beaucoup. Sachez que on est ensemble, la yiide kadi commentaire ji mooɗon ɗin, hara ɗon weltana ko jippiroy ko partage. No mi wi'iri non naane, ɓee ɗo hewti ɗo ɗi mbuuɗi ko ɓe haalno ɗo fii Amara Kamara ko goonga. Miɗo anndi fii muɗum ko goonga. Mi addanaama yewtere yen fop mum complètement. Ko goonga sellu kan kin. Mbuuɗi ɗin ɗi yiitano ko suudu, ɗi ƴettano, ɗi yiitano ko e juuɗe Amara Kamara ko suudu makko. Donc, 8 millions de dollars o, ɗon anndi ɗum ko jelu franc guinéen. 8 millions de dollars, ɗon anndi ɗum ko jelu franc guinéen. Ɗum ko 600 milliards de franc guinéen. 600 milliards. 600 milliards hakkunde mo e Allah, wata waɗande usine. Ne, hakkunde mooɗon e Allah. 600 milliards de franc guinéen. Ɗum wawata waɗande en usine ji jeɗɗi ma joyi ko la Guinée. No waawi waɗde. Mais kamɓe, jamais a nanata ɓe o, a nanata jamais, na ɗum maapini ɓe. Wona fii no jamaa la Guinée on hettoro maapini ɓe. Kamɓe ko jiifaaji maɓɓe ɗin heewu tun, ko jiifaaji maɓɓe ɗin waɗa tun ko ɓe faala kon. Ɗee balɗe ɗo, mi wowluno, min, Mamadi Doumbouya, non ɓe woni yaarirde ni, wonaa ni duwira. Kono ɓay non ɓe jaɓaali, gentoɗe non faamu moƴƴa moƴƴa ko mi faala on ko holude. Billahi Mamadi Doumbouya ko ngal ɓe aafiri o, ngal ɓe aafiri. Ɓe yanay few. Ngal ɓe aafiri wo, ngal ɓe aafiri. Ɓe yanay. Hewtiya. L'un des rares en Afrique en général, c'est comme ça, mais c'est sûr, c'est un peu moins grave que chez nous. Ça veut dire qu'en Guinée, il n'y a même pas un corps diplomatique, ça n'existe pas. Il n'y a pas un corps de magistrats au sens vrai du terme. Il n'y a pas un vrai état-major. C'est que celui qui est président, il nomme qui il veut au poste qu'il veut. Normalement, dans un pays normal, il va avoir des ambassadeurs de profession, des ambassadeurs de métier, des diplomates de métier, qu'on peut sanctionner par mutation ou autre. Mais c'est pas au président de nommer les ambassadeurs. Mokhtar Kebe Sassi, merci beaucoup. Amanatou Diallo, merci beaucoup pour les cœurs. Oɗo kadi Diallo Ousmane, merci beaucoup. E ɓeɗo kadi Fonso, merci. Ɓe jentoɗe ɗo. Ils existent, c'est leur fonction, c'est leur métier en quelque sorte. À la limite, on peut réserver au président de la République 5-10% de postes politiques. C'est comme ça se fait en France ici. Mais il y a des ambassadeurs professionnels. Au Sénégal, il y a des ambassadeurs professionnels. C'est des diplomates de carrière qui sont là, c'est leur métier. Donc, on nani ɗo anndi nde yewtere ɗo, c'est-à-dire, na n'importe qui doit gouverner leydi meɗen ndin goy. Leydi meɗen ndi, na n'importe, leydi meɗen ndi, ndi wondi e barke. Leydi meɗen ndi, ndi wondi e ko innetee kon, ressource minière kon ko ka leydi meɗen, enjeu leydi meɗen ndi no ɗuuɗi, no mari barke. Annal lan fow, e nder aduna lan fow, ko suusi o projet ko innetee Simandou 2040. Ko l'un des grands projets au monde entier. Hay e nokku, e projet alaa e nder aduna on ko tawata minière no woodi, kañƴe ɗum ɗo yaltinte hewti Simandou. Ko Lagine tun no woodi. Donc, miɗo tori jamaa Lagine on, ƴe uddutu hakkil meɗen ki, faame moƴƴa, annden sen jooɗike ɗo, ɓee ɗo, sen geri han e légitimiiɓe, en yiida e balɗo ɓe nanngude jamaa on. Alpha Condé kanko, so tawi o nanngiino, hari ko maison centrale yiitoytonoɗaa. Kono ɓee ɗo, si ɓe nanngi, a yiitataake woni. Ko ɗum problème on. Gila honde Foniké Menguè muti? Gila honde Habib Marouane muti? Gila honde? Ɓe en anndaa si ɓe wuuri maa si ɓe wuuraa. Ɓeynguuli maɓɓe ɗin no tampi. Ɓeynguuli maɓɓe no tampi fii maɓɓe. No miijoo fii maɓɓe. Est-ce que ɓe wuuri hakkunde mooɗon e Alla? Hi? Billo Ba, baaɓe ɓen makko feƴƴini. Sabu suusi ɓiɗɗo makko on. Wonaa juutingo yewtere, mais faame moƴƴa, n'importe qui doit ka gouvernande leydi meɗen. Ko enen doit haaldude fotta, ko enen hombo doit ardaade ka leydi meɗen, ko enen doit suɓaade ko hombo ardatoo ka leydi meɗen. Haray non on yaafoto yewtere nden si juuti.